Unsa imong pangalan? Hanami Romano Tidlat. Pila imong edad? 6. Taga eskwela? Tugar Mentoring. Taga asa ka? Bandol Tugar. Unsa ngalan sa imong maestra? Si Ma'am Shirley. Unsa imong grado? Doon dito. Dito. Unsa ang ngalan si mong mama o papa? Harriet. Perante. Unsa imong ginahan o dili ginahan? Ginahan mo eskwela. Ang dili ni mo ginahan? Manambag.